Penjala se ponoć, tajnovita i plaha, u batu zelenca, ispred Svetog Vlaha. Poljubila prste, Onofrijeve česme, stario je zvonik, pjevao pjesme. I dok je tako neodlučno stala pod zvonikom, ponoć se je osjećala usamljenikom, a ona odlutala. A ja je čekam sa gitarom iznad ulice, pjevajući u miru staroga portala. I prije no što ponoć mojim očima mine, ja se nadam da doći će ona i sjesti među vas na skaline. Ljubavi davne sjen porporela baca, da li je to korak njen što uz ponoć koraca? Gitare moje lik, umorni poprima zvon, samo stari zvonik pjeva